pik lapen jumesen pu nangli ini nangli kelun pen sitame nangli ning kachethek kopi alun abang lo? Do ijir jirni la Pisi Kamunthi pen la Rajina. Nangli parjuji ma ante laso alun? Chogi. Pisi Kamunthi ding manang, lapu ane phan nangketang. Pisi Kamunthi ding manang, lapu ane phan nangketang. Juji ason dam amephan, chokche de lapuson kenang. Mera seklo, nang raji along, buji ason, singbi ason. Karbi Anglong TV9 kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Neli men lake Mongal Sing Kro. Pini neli ladak non nangkahumri pulotangte nanglitum chiniji, neli Daihori si do, Daihori lapen Lunsepo ahem si do neli, Lunsepo amen abangke Darwin Terang pu. Alangliphan neli non karjuponji, ethe theni alamthe do mene nelitum pini nangkahumri ladak. Alangliphan, alangli sitame lun kelun jumepikpik pusi neli karjulong, lasi non alangliphan sitame neli arjuponphitpo lapen alangli kechengsi alun kopima neli lasi karjuponji lapen alangli sitame nanglundunpo lapen Karbi Anglong TV9 kelang arat do-an aphan sitame alangli lun kechengsi kelun alun alangli parjuponpo pusi neli ahin pen choningriponlo. Tangte nangli la Karbi Anglong TV9 News kelang arat do-an aphan nangli ahin pen, nangli kechengsi kelun alun lapen nangli men ako nangli rong chethanpon-ik tha. Neli men ke Darwin Terang, neli rong ke Daihori Langkhang. Nangli kechengsi kelun alun abang nangli parjupon chomji ma? Acha, okay. Machar pen nangketang asami, ne sengve ne nangdo-e, kengkam ne chejorji nangmon-e. Kamunthi isi ne nanglangdunding. Choro lo. Alangli alun kelun sitame jumepik, lapen nanglitum sitame alangli ase arjulongpo, lapen alangli penang an ase jume, lapen alangli sitame non karjuponji ke lapu-anlo je alangli kecheng pen non alangli mene lun ajarni abang ko-an aningkan pensi alangli laso ajarni enpon ma, lasi nangli nang. Neli lun kelun cheng lake 2020 pen. 2020 pen non 2024 anlo. Lasi nangli laso adak nangli ko-an bak alun kelun tang dolo? Neli la Karbi alun, ove alun ke jirkep bak dolo. Jirkep bak dolo. Lapen ke nangli lason lun kelun pen nangli penang an lun sitame lunlo, lapen ke nangli ning kachethe jeneba, o laso alun ke jumepik lapen jumesen pu nangli ini nangli kelun pen sitame nangli ning kachethe kopi alun abang lo? Do ijir jirni la Pisi Kamunthi pen la Rajina. Nangli parjuji ma ante laso alun? Sorry. Pisi Kamunthi ding manang, lapu ane phan nangketang, juji ason do mane phan, chokche de lapuson kenang. Choro lo. Alangli ase sitame jumepik, ning klo jetset, nanglitum arju sitame nanglitum ta lapupo, lapen alangli lapu, non abang ke alangli family alam le arjupon lonang, non mat ke hem komat ma dolo nanglitum? Neli hem non mat ke nelipei nelipo lapen itum bangpho, korte bangthom, ingjir banghini, kadokave bangthroksi. Nangli ke, nangli chor chiri lo ma mate chiri lo la? Chiri lo. Risomar na. Risomar na. Alangli non mat ke risomar pusi pu lapen alangli arje sitame lang mesen, okorjang atum prai bikhek ke okorjang atum de jo, arje ta langmepik, mene alunse puta arje ta langmepik, lasi nanglitum alang a-channel, YouTube channel do ma nangli lason chethan? Do, neli men ma Darwin Terang. Darwin Terang di. Alangli lun sitame nanglitum kelong, ke-release pen kelongji aphan pulotangte nanglitum alang YouTube channel Darwin Terang tangho. Lasi nanglitum halaso channel along damra nanglitum subscribe ik tame lapen ke alangli keklang alun non sodak, pini alun lapu keklang ason dolo ma? Non sodak abang ave. Ave di. Tame kachesik pon ason pini dolo, do koyan na mate non mate avela? Non mate avela. Avela. Tangte, nangli ahin pen mane la Karbi Anglong arat mate, nangli lun karjudun kedo-an aphan nangli ahin pen kopi a-message lo, laso a-channel a-through pen nangli kopi dun? Choro lo la neli lun karju atum la Karbi Anglong arat aphan seme neli lun karju pon apot choro pik an. Tangte pini neli laso, lapunat alangli lunsepo along sitame nelitum pini nanghumri-iklo, nanghumri pen alangli akai alamo sitame, the theni nelitum chini ponlo lapen ke nanglitum aphan sitame nelitum nangpachinilo, lasi alangli akai ansose kelun thekji lapen ke ansose kepaphrangji aphansi, solangdo Karbi arat lapen Karbi Anglong arat sitame nanglitum pen sitame arnam along hirjume hangpi ponnon lapen nelitum sitame alangphan ansose aphrang kedunji, kedun thekji aphan nelitum ahin pen sitame alangliphan arnam along hirjume hangpi ponlo. Tangte neli non ethe alam nangarju-ikpo, non mat, nangliphan, Karbi Anglong Autonomous Council lapen ladak Duarbagori angkang along sitame Education EM mate MAC Sir Richard Tokbi do, nangliphan pini akerap dolo ma? Avepin la. Avepin la. Lapen nangli lason, pini award sitame do, nangli laso alun 2020 pen nangli non 24 an nanglelo. Lasi nangli lun sitame jirkep bak lun-etlo, lasi laso angbong nangli pini award kelong lason sitame dolo ma? Avela. Tangte nangli, Karbi Anglong Autonomous Council mate dak Duarbagori along local MAC, Education EM, Richard Tokbi aphan nangli, kopilo nangli ahin pen kipuji mate nangrapdun nangji ma mate, nangrapdun nangne ma nangli ahin pen pini ason dak? Neli kachiningri kangtung ke nangrapdun ason de mesen ni si chiningri ponlo. Oh, tangte, alangli sitame Karbi Anglong Autonomous Council lapen, dak, nelitum kibom, Education EM mate Sir Richard Tokbi alangliphan sitame, alangli le rapdun pulo tangte alangli ansose kepaphrang mate ansose kengkam chejor-i aphan alangli bor-i ponpo lapen alun sitame jumesen, lasi neli ahin pen sitame chiningri ponlo Karbi Anglong Autonomous Council mate, dak, nelitum kibom, Education EM Sir Richard Tokbi aphan sitame neli ahin pen ta chiningri ponlo. Nanglitum sitame un-an, Karbi lam lun, pachethangji aphan nanglitum ahin pen sitame alangliphan rapdunpo lapen alangliphan rappo pusi, neli ahin pen sitame ansose alangliphan kangthur ponji aphan, nanglitum ahin pen sitame rapdunpo pusi neli ningthe ponlo. Neli lapu-ansi neli lamthe ington-ik koklo. Kardom.